Республикӕйы хицауады уӕнгтӕ ӕххуыс кӕндзысты бынӕттон амалхъомадӕн. Ууыл ӕрдзырдтой амалиуӕггӕнджыты ӕмӕ бизнесменты цӕдисы регионалон хайады ӕмбырды. Фембӕлды ма ныхас цыд, дӕсны специалисттӕ кӕй нӕ фаг кӕнынц, ууыл. Фарста аиуварс кӕныныл бацархайдзысты ӕмбӕлгӕ кадртӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ. Суинаг специалистты ӕрвитдзысты практикӕйы хуызы ахуыртӕм. Уыимӕ ма гӕнӕн ис ӕмӕ IT-компанитӕн хъалонты бӕрц фӕкъаддӕр кӕной. Ахӕм хуызы ӕххуысӕй ӕнтыстджынӕй пайда кӕнынц Мӕскуы ӕмӕ нӕ бӕстӕйы ӕндӕр регионты. Промышленность сегодня показала очень хорошие результаты, и мы имеем почти 43% роста по индексу промышленного производства. Именно это вот представители и крупного, и среднего бизнеса обеспечили. Мы имеем определенный прогресс в области пополнения бюджетной системы.